Nunatsinni innuttaasut ilaat qularnanngitsumik ullumi oqiliallapput. Nualluummimmi coronavirusimik tunillatsissimasutut pasineqartut tunillatsissimanngitsut ullaaq paasineqarpoq. Tunillatsissimasorineqartut aamma oqiliallassimaqaat. Nuannaarsuarpugut. Nu kan vi komme hjem. Angerlarsinnaanngorpugut. Sammisamut tunngatillugu ilaatigut aamma Naalakkersuisut siulittaasuat maani Qanoruumi pulaartoraarput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkimit timmisartumi ilaasuni pingasut Kangerlussuarmi ippassaq ataasinngormat aneqqusaajunnaarsinneqartut Nualluummik coronavirusimik tunillatsissimanngitsut tusagassiortunik ullaaq katersortitsinermi paasissutissiissutigineqarpoq. Maani Kangerlussuarmi coronaviruseqalersoralugit pasisat tunillatsissimanngitsut coronavirusi pillugu tusagassiortunik marlunngornermi ullaakkut katersortitsinermi nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmiit paasissutissiissutigaat. Pasineqartut misissorpagut ajunngillat, nuapput, taavalu tigusiffigaagut tunillatsissimasunik qanillisaqarsimasinnaanerat peqqutigalugu. Misissoreeratsigit ajunngimmata Kangerlussuarmi hotelimut inissippagut, oqarfigalugit tassani isolereqqassasut anissanngikkallartut. Taava ullaaq sianerfigineqarpugut Danmarkiminngaanniit akissutit coronavirusimik nutaamik tunillatsissimanngitsut. Inuit pingasut misissugassanik tigusiffigineqartut coronaviruseqanngitsut paasitinneqarnerisa saniatigut tunillatsissimasorisat timmisartorsuarmi eqqaani issiasimasut tunillatsinnissamullu ulorianaateqarnerpaatut inissinneqarsimagaluartut inuit 55-it coronaviruseqannginnerinik aamma paasitinneqartut nunatsinni nakorsaaneqarfimmi nakorsap ilanngullugu oqaatigaa. Nuannaarsuarpugut angerlarsinnaanngorlutalu. Tunillatsissimasorineqartut ajoratik ullaaq paasitinneqaramik taama qisuariarput. Mattussaaqqanertimmi tujorminarsimasoq taakkua oqaluttuarput. Tunillatsissimasorineqartut marluk Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni sulinerminnut atatillugu paarsartik ilaliullugu angalanertik naammassilerlugu annilaarnartumik misigisaqarsimasut ullaap tungaa nuannaaqisut oqaloqatigaagut. GL 779-ip Kastrupimiit Kangerlussuarmut tikinnissaanut minutsit 30-innanngortut meeraq paarisaat meriarluni aallartippoq. Tassanerpiaq Nualluummik coronavirusimik tunillatsissimasorineqarnerat aallartippoq. Halv time sioqqullugu iterama mittussaalluta ingerlaannaq paasivara taama niaqorluttoq meriarsimasoq. Alexandra Pipaluk Hammeken aamma tassanerpiaq peqqiilliorpoq. Og jeg har hostet lidt og sådan noget, og Quersorlungalu pivunga, timmisartumilu saqisut ernumalerput. Nukappiaraq kinguninngua aamma meriarpoq, taassumalu kingorna passisaariasaarpugut. Kangerlussuarmut mittareersut politiit timmisartumi misissuipput. Tunillatsissimasorineqartullu tassa Alexandra Pipaluk Hammeken, Najattaaq Thomsen, pingajuallu meeraq paarisaat Kangerlussuarmi hotelimut kingorna mattunneqarput. Ulloq ataasingajak mattussaaqqareerlutik tunillatsissimanngitsut ullaaq nalunaaqutaq qulingiluat qaangernerani nakorsaanermit sianerfigineqarnermikkut paasitinneqarput. Nuannaarsuarpugut. Nu kan vi komme hjem. Angerlarsinnaanngorpugut. Alexandra Pipaluk Hammeken ilinniartitsisunngorniarpoq, ilinniarnerminullu atatillugu Savalimmiuni suliffimmik misileeqqammerluni. Atuartitaata ilaata ilaqutaa coronavirusimik tunillatsissimavoq. Kingornalu Pipaluk peqqiilliulerami ernumalersimalluni oqarpoq. Og så bliver det hele lige pludselig tæt. Taamaasilluni qanittuaranngoraluarpoq. Aqaguani peqqiilliorsuaalerpunga, weekendilu naallugu napparsimallunga. Kingorna Danmarkimi peqqinnissaqarfimmut saaffiginnikkaluarpoq, paasitinneqarlunili nualluummik tunillatsissimanissaa ilimanaateqanngitsoq. Og så sagde de bare, at du skal ikke bekymre dig, du har sikkert ikke coronavirus. Oqarfigineqarpunga ernumassanngitsunga. Tunillatsissimanissaralu ilimanaateqanngitsoq. Pisussaaffiga tassani naammassivara. Tunillatsissimasutut pasisat pingasut Kangerlussuarmi immikkut tamarmik inilerlugit inissinneqarput, mattussaaqqasulli kissaateqarnermikkut ineqatigiissinnaasimapput. Mattussaaqqanermilu tunillatsissimanerluni ernumanerup saniatigut eqqarsaatit amerlasimasut taakkua oqaluttuarput. Ataatassanga uummataaq ajoriarmat Danmarkimi suliarisartussaalluni anaanaga kisimalluni ernumanerujussuaq anaanama pigileriasaaramiuk. Ernumaqataalerlunga. Det, jeg var allermest bekymret for, hvis jeg nu var Tunillatsissimasuuguma ernumaginerpaavakka tunillassimasinnaasakka. Ingammik anaanaga ilagaqattaarnikooriarakku tunillassimanerlugu ernumagivara. Taannami sukkortuuvoq, 60-inillu ukioqalereerluni. Taamaammat taanna ernumaginerpaavara. Arnalli ukua marluk paarsartillu coronavirusimik tunillanneqarsimanngillat Kangerlussuarmiillu aallareersimalerlutik. Naallu nunatsinni suli tunillaasoqarsimanngikkaluartoq tunillanneqarsimasut nunani allaniittut qaangiilluarnissaannik ikiorneqarluarnissaannillu kissaappaat. Nunatsinnilu upalungaarsimasut qisuariapallannerat qujarutigaat. Det er dejligt, at man kan se, at de tager det seriøst med Coronavirusip pimoorunneqarnera takullugu iluarpoq. Taavalu naqqiissuteqalaassaagut. Ippassaq oqaatigigatsigu Svend Forlager nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasuusoq. Tamanna ilumuunngilaq, politiimesteri Bjørn Tegner Bay siulittaasuuvoq. Svend Forlagerilu ilaasortaalluni. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Nunarput matuniarsiuk, sillimaniarneq qanoq pitsaatigiva? Napparsimaveqarfiit qanoq piareersimatigippat? Nualluut coronavirus pillugu Naalakkersuisut innuttaasunut eqqissisimaqqusigaluartut inuiaqatigiit nittartakkatigut naapittarfiini soorlu Facebookikkut aalassassimaartut takussaapput. Ernumassutigineqartullu ilaat oqartussanut akissutissarsiorniarpagut. Inuit Facebookimi nualluut coronavirusi pillugu oqallittut imaaginnavipput. Tamatta eqqissisimaassuugut nuallussuaq taanna. Taamaakkaluartoq inuiaqatigiit aalassaqqapput. Soorunami paasisinnaavakka erngumasut, una virusi tunilauttarpoq kuserneeqqakkut soorlu kakkik, qiseq. Taannalu timmisartup silaannarissarfiatigut ingerlasinnaanngilaq. Timmisartorsuaq Kangerlussuarmut ippassaq tikimmat politiit illersuuteqaratik timmisartumut ikinerat Facebookimi aamma ingerlaartinneqarpoq. Tassani nunatsinni sillimaniarneq nunanut allanut sanilliullugu upalungaarsimannginnerunerat ersersinniarneqarluni. Tamannalu peqqutissaqarluartoq nakorsaq oqarpoq. Una politiit nunatsinni paasitilluarneqarnikuupput qanoq qanitsigissasutit tunillatsinnissamut risikomiissaguit. Taamaattumillu una timmisartorsuarmi una qanillinngikkukku tunillatsissimasoq pisariaqanngilaq atisalersorluarnissaq. Kisianni soorunami qanillivissagukku pingaaruteqarpoq imminut illersuusersornissaq. Danmarkimi ministeriuneq coronavirusip tuniluutipallanneranit napparsimaveqarfiit artukkerneqarnissaat aarleqqutigaa. Nunatsinnili taamatut aarlerinissatsinnut suli peqqutissaqanngitsoq nakorsaq oqarpoq. Nunatsinni piareersimavugut, atortorissaaruteqarpugut ikiorsiisinnaavugut. Kisianni aamma inuiaqatigiittut ikioqatigiilluta peqqinnissaqarfiup artukkinnginnissaa sulissutigisinnaavarput ikioqatigiilluta. På Norsaq hos tre personer. Tusagassiortunik katersortitsinerup annerpaartaa qallunaatut ullumi ingerlanneqarpoq. Paasissutissallu taama pingaaruteqartigitillugit kalaallisut sooq ingerlanneqannginnersoq innuttaasunit aamma apeqquserneqarpoq. Paasissutissalli kalaallisut siaruarternissaat maanna sulissutigineqarpoq. Nunatta Nakorsaaneqarfiani nittartakkami, nunaat.gl-imi, paasissutissat tamarmik kalaallisut aamma allaqqapput. Taava aamma Naalakkersuisoqarfik, peqqinnissaq Naalakkersuisoqarfik ikiortigalugu massakkorpiaq paasissutissat kalaallisoortut aamma sananeqarput, soorlu filmiaqqat siammarterneqarumaartut. Nualluutip tuniluutilernissaa utaqqiinnarnagu nunanit allanit nunatsinnut angallanneq matuneqarnissaa anguniarlugu nittartakkatigut atsiornernik katersisoqarpoq. Tassungali suli killinngitsugut nakorsaanerup oqaatigaa. Ja, det kan det, hvis situationen udvikler sig. Vi følger jo Pisut ajornerulissappata nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortat Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik peqatigalugu pisumut qanimut malinnaavugut. Tassa Kalaallit Nunaat suli matussanngila? Kalaallit Nunaat matussanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Uino. Siullermik nunanit allanit nunatsinnut angalasoqarunnaarnissaa anguniarlugu nittartakkatigut skriv.under.netikkut atsiornernik maanna katersisoqarpoq. 500 sinnerlugit atsioreersimallutik. Taakkua kissaataat tusarnaarniarpisiuk? Tassa massakkut una oqaatigisinnaavara ataatsimiititaliarsuit taassuma innersuussitai taakkua naalaaqqissaarpagut aamma malinnaavigisaqattaarpagut ippassaq aamma tassani tusagassiortunik katersortitsigatta ersarissumik oqariartuutigivarput ullut tamaasa pissutsit malinnaavigivagut aamma allanngorutaarsinnaapput ullumikkut aalajangikkat aqagilu aamma allatorujussuaq isikkoqarsinnaallutik. Aamma oqaatigerusuppara ullumi partiit siuttui tamaviisa ataatsimeeqatigaagut. Taavalu tassani coronavirus pillugu oqariartuutit assigiinngitsut apuussorneqarput. Taavalu soorunami ataatsimiititaliarsuit taassuma innersuussitaat tamakkiisumik partiit tamarmik tunuliaqutaallutik. Aammalu tassunga atatillugu oqaatigisinnaavara tassa kaammattuutiga tassa uippakajaassanngilagut aamma paasisinnaalluarpaat partiit siuttuisa tamarmik innuttaasut taamatut uippakajaaqqajaasut. Taamaattorli innersuussat taanna nakorsaaneqarfimminngaanniit aamma taakku innersuussat naleqqutarinissaat kaammattuutigineqarpoq. Aa. Naalakkersuisut ullumi tusagassiortunik katersortitsipput. Nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmit peqataaffigineqartumit. Tassani tassa qallunaatuinnangajak nassuiaasoqarpoq. Upalungaarsimanermut pingaarutilinnik inuiaqatigiinnut angusassaqartillugu. Pisortatigoortumik oqaatsigut kalaallisut atorneqarnissaat sooq qulakkeersinnaanngilisiuk? Taanna siullermik oqaatigissavara Naalakkersuisut susassaqartoq. Aamma allamik ataatsimiigiarluni qaleriitsittooramiit taava nammineq uani qanoq-issuugut pingaarnersiuilluni tassa allamukapallussimavoq. Taamaattorli pisut taakkua qaangiutereerput aaqqinneqartussaavoq tassa taamatut pisoqaqqissanngilaq taanna oqariartuutigisinnaavarput. Aamma ippassaq tusagassiortunik katersortitsivusi kalaallisuinnaq. Pisussaaffiginngilisiuk kalaallisut aamma qallunaatut paasissutissiinissarsi? Tassa uani toqqaannartumik nutserneqartarput, aamma ullumikkut toqqaannartumik nutserneqarput. Taamaammat aamma ugguuna atortorissaarutit tungaatigut teknikkikkut arlaatigut atassiserneqarsinnaasarput nutserivimmit toqqaannaq qanoruumik taakkua aamma nutserneqarsinnaallutik. Pissutsit taakkua atorluartariaqarpagut, aamma taakkua ilinniittaapput massakkut pisut. Tassa qulakkeerniarpisiuk tulliani aaqqinneqassasut? Tassa uani oqaatigisinnaavara tullissaani saqqummiissuugut kalaallisut pisortatigoortumik oqaatsigut nutserneqassapput, aamma taakkua nutserneqarnerat nipaat tusaarusukkunikku aamma atassiserneqarsinnaavoq taannartaa. Yes. Nunatsinni nualluut coronavirus pillugu apeqqutissalinnut oqarasuaammik toqqaannaq sianerfigineqarsinnaasumik pilersitsissavisi? Tassa taanna massakkut Naalakkersuisut susassaqartoq taavalu ataatsimiititaliarsuit taakkua periarfissat qimerloorpaat qanoq ileerteqarsinnaanerluni. Tassa qujanaq. Illillu. Taavalu eqqaasitsissuteqalaassaagut. Oqalliffik aqagu pingasunngornermi aallakaatinneqalerpat nualluut coronavirus pillugu sammineqassaaq. Ilissilu isiginnaartartut tusarnaartartullu nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmut nunatsinniluunniit nakorsaaneqarfimmut apeqqutissaqarussi pineqartut akinissaminnut piareersimajumaarput. Piareersartoqarnissaali peqqutigalugu Apeqqutigineqartussat siusinnerusukkut tigunissaat pisariaqartipparput. Taamaattumik apeqqutissaqaruit pingasunngornermi ullaakkut qulingiluaniit 36 16 66-imut sianersinnaavutit. Apeqqutillu ilaasa akissutaat Oqalliffik nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatilerutsigu akissutissarsisinnaavutit. Nualluummik coronavirusimik Danmarkimi tunillanneqarsimasut 262-iusut danskit peqqinnissamut aqutsisoqarfiannit ualimut nalunaarutigineqarpoq. Tunillatsissimasut amerleriaqqinnissaat ministeriunerup Mette Frederiksenip tusagassiortunik katersortitsigami ilimagalugu oqaatigaa taamaattumik amerleqqippata peqqinnissaqarfik artukkerneqaqqunagu inassuteqarpoq nunaqqatini kikkulluunniit mianersoqqissaaqqullugit oqartussaasullu inassutaannik malinneqqullugit. Soorlu peqqiilliorpata inunnut qanillattornaveersaaqquai, errortorluartaqquai aamma utoqqarnut napparsimasunullu qanillattornaveersaaqqullugit. Danmarkimi bussit qimuttuitsullu angallatileruttorneranni ingalanneqassasut Danmarkimi oqartussaasut inassutigaat. Og inddæmme og forebygge. Nikanarsaallutik tiigaffiginninniartartut qisuariaatissaat ersigalugit qunussanngilagut. Suleqatinut qaninniartarnerit imaluunniit kanngunarsaanerit suulluunniit akuerineqassanngillat. Siumut pillugu unnerluussisoqareersoq peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni taama oqarpoq. Inuiaqatigiinni inissaqartariaqanngillat aamma nuannataarnermi imaluunniit suleqatit akornanni quiasaarutigalugu inissaqartariaqanngillat. Tamanna naligiissitaanermut naalakkersuisutut kimulluunniit naqissuserusuppara, Martha Abelsen allappoq. Aamma Martha Abelsenip ajuusaarutigalugu oqaatigaa nammineq partiimini Siumumi arnat nikanarsarneqartutut misigisimammata. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi suliassaqarfimmi pisortamik suliunnaarallartitsineq tallimanngormalli aalassassimaarutigineqarpoq. Suliunnaarallartitsineq akerliuffigalugu sulisut suliaminnik unitsitsigaluarput. Isumaginnittoqarfimmilu pissutsit aaqqiiffigineqarnissaat kommunimi illuatungiliuttut piffissanngorsoraat. Allaffeqarfimmi uani atorfillit ilaat pissutissaqarlutik tallimanngormat suliaminnik unitsitsisariaqarsimasut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Sulisut aatsaat iluarinngisaqarsimagamik taamaasiorput. Nunatsinni kommunini suliumajunnaartarnernik allanut eqqaamasaqanngilanga. Taamaammat taama sakkortutigisumik sulisut iliuuseqarnerat eqquteqarsimassaaq. Kommune Kujallermi sulisut ilaasa tallimat tallimanngormat suliaminnik unitsitsigaluarnerat qisuariarfigalugu borgmester Kiista B. Isaksen tusagassiuutinut ippassaq allagaqaateqarpoq. Pisut tusagassiorfitsigut aatsaat tusarsimallugit Kiista B. Isaksen allappoq. Kommunillu allaffiani unneqqarissumik ingerlatsisoqarnerarpaa. Borgmesteri pisoq pillugu apersorusukkaluarparput piffissaqannginnerarporli. Kommunimilu isumaginninnerup iluani sullissineq aaqqissuusseqarfigineqartariaqalersoq illuatungiliuttut qularutiginngilaat. Taamatut pisoqaqqissanngippat akisussaasut akisussaaffimmi annermik tigusisariaqarput. Innuttaasut ajornartorsiornerpaat isumaginnittoqarfimminngaanniit sullinneqarput. Suliassaqarfimmi pisortamik suliunnaarallartitsisoqarnera sioqqullugu kommunimi aqutsisut naammaginagit akerliussutsimik aamma takutitsisoqarpoq. Tassani ilaatigut isumaginninnerup iluani sulisut tapersersorneqarnerunissaminnik oqariartuuteqarput. Tamannalumi piffissanngorsorineqarpoq. Pingaartumik isumaginnittoqarfimmi sulisut annertoorujussuarmik tapersersugassaapput. Oqimaatsorujussuarnik suliaqartuupput. Taamaammat annertuumik tapersersorneqarnissaa uagutsininngaanniit oqaatigerusupparput pisariaqarluinnaqqissaartoq. Taamaammat Kommune Kujallermi atorfillit innuttaasut politikkerillu akornanni aalassassimaartoqaqqissanngippat isumaginninnerup iluani aaqqitassat pillugit pimoorussisoqarnerulernissaa aqqutissaasorineqarpoq. Pisortaqarniarnikkut, aningaasaliiffigineqartarnikkut, allatigullu ulluinnaat ingerlanerinni, qanoq taasarpaat, atortutigut inissaqarniarnikkut, Tassa sutigut tamatigut ajornanngippat oqilisaaffigineqarsinnaanerit tamaasa aqqutissiuunneqartariaqarput. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi pisortat ukiuni kingullerni taarserartorujussuupput. Ukiummi arfineq-marluk ingerlanerinnaani arfineq-marloriarluni taarsiisoqarnikuuvoq. Suliassaqarfimmi pisortamik suliunnaarallartitsineq inunnut ataasiakkaanut tunngammat borgmester Kister P. Isaksenip aamma oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Aasianni Avannaata Qimussersuaqarnissamut atatillugu Qimmeq Aasianni ilaasortat arfininngormat anguniutinneqarput. Anguniunnerli atorunnaarsinneqartoq kingusinaa aaqqissuisunit paasissutissiissutigineqarpoq. Aasianni Avannaata Qimussersuanut anguniuttussat piareersaleruttornerisa nalaani Ferdinand Hansen vertiaraq Akunnaameersoq qimmileriileruttorpoq. Ullorlu qeqqarluinnalertoq sukkaniuttussat aallarfissaani aaqqissuisut piareersimapput. Apeqqutigaarput ukioq manna sukkaniunnissami angusat tungaasigut Qimmeq Aasiaat qanoq neriuuteqarnersoq. Qimmeq Aasiaat siulersuisuusi eqqartortarpaat sapinngisamik anguniagaqartittarlugit Avannaata Qimussersuanut anguttut. Qimmeq Aasiaami ilaasortat Avannaata Qimussersuariartartut angusarisartagaasa qaffassarnerat sulissutigisaratsigit Maren Terkelsenip oqaatigaa. 2019-imilu angusani takuneqarsinnaavoq Aasiammiuni Ferdinand U. Hansen normu 17-iulluni apuussimasoq aammalu alla Aasianneersoq normu 20-tut inissilluni. Ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni siivariartorpoq. Aarillumi nalunaaqutullu qeqqarluinnarmat sukkaniunneq aallartinneqarpoq. Isiginnaariallumi ilaat illersugassaqartarput. Nuann' pissanganaq. Aallarneri aamma nuanneqaat. Aap. Tikinnissaa pissanganaqaaq issilaaraluartoq. Inoqarsoqaaq nuanneqaluni. Arlaannik nalunngisarneq ilaasoqarpa? Suu, ernera soraluaralu ningajusaqatigalu, imannakuasaqatigalu. Aappi. Suu. Illersugassanik ulikkaarpunga nuannertorujuuvoq. Okay. Pissanganaqaaq aamma tikinnissaat. Aarillumi nalunaaquttap akunnera ataatilaarlugu ingerlareersoq siulleq apuuppoq. Kingornalu allat aamma apuutillattaalerlutik. Ferdinand O. Hansen Akunnaameersoq aallarluaraluarluni ukiullu siuliani anguttarsimagaluarluni ullumikkut siulliit tallimat anguttut akornanniinngilaq. Qassiullusi tikippitit? Qassiuga siviimmaq. Maren Terkelsenip uterfigeqqilaarnerani oqaatigaa sukkaniunnermi qimussit 12 peqataasut. Kingusinnerusukkullu angusat saqqummiunneqarumaartut. Kisiannili tassa ataasinngornermi nalunaarutigineqarpoq sukkaniunneq atortussaatinneqanngitsoq. Aallartitsinermi aaqqissuisut tungaaninngaanniit kukkussuteqartoqarsimanera pissutigalugu. Nalunaarutiginiarpara arfininngormat sukkaniunneq atorunnaarsinneqarmat. Aallartitsisuusugut aappalaartumillu ataqatigiinngitsoornikuugatta. Naammagittaalliuut, ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliami ingerlateqqikkatsigu. Taava taakkua aalajangiinera malillugu, atorunnaarsinneqarpoq. Maren Terkelsenip oqaatigaa nutaamik Avannaata Qimussersuanut anguniunneq arfininngorpat ingerlanneqassasoq. Ullumikkut Qanoruup aallakaatinnera naanialerparput. Nutaarsiassaatitta ilaat KNR.gl-imi aamma takusinnaavatit. Aqagulu oqalliffimmi nualluut coronavirus pillugu nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatinneqassaaq. Oqartussanullu apeqqutissaqaruit ullaap tungaani oqarasuaammut 36 16 66-imut sianerlutit apeqqutigerusutat angussinnaavat. Unnussiorluarisi.